Rüya anneciğim, senin bu öksürüğün benim hiç hoşuma gitmiyor. Tamam, senin de sevdiğini düşünmüyorum. Aa ne güzel dediğini düşünmüyorum ama bence bir doktora gidelim. Ne dersin? Çok yakında tanıdığım, çok da sevdiğim bir doktor var. Gel gidelim ona, bak. Kesin çok güzel bir tedavi uygulayacak sana. Doktorun adını biliyor musun? Rüzgar doktor. Birinci kişi gelsin diyor. Birinci biziz, birinci en hızlı biz koştuk. Aç bakalım. Merhabalar doktor bey. Benim kızım birazcık öksürüyor ama neden olduğunu anlayamadım. Bakabilir misiniz? Muayene eder misiniz lütfen? Muayene edeceğiz ama ilk önce bir yatağa yatsın. Bir saniyelik dil çubuğu alıp geliyorum. Dil çubuğu. Tamam, bekliyoruz. Ne kadar da güzel bir hastane, görüyor musun? Elini bir çek. Blackpink'li hastane. Tam senlik değil mi yani? Hani gerçekten getirdiğim hastaneye bak. Geldiniz mi doktor bey? Evet. Bakın bakalım boğazlarında bir şey var mı? Evet doktor bey, nasıl, boğazları şişmiş mi? Birazcık bademcikleri şişmiş. Peki başka bir şey var mı? Bir de burun akıntısı var ama ona ne yapabiliriz? Burun akıntısı için arkanı dönmeliyim. Döneyim. Hemen bu burun spreyini kullanmalıyız. Burun spreyini. Tamam doktor bey, hemen kullanıyoruz. Ben istemiyorum burun spreyi. Doktor bey istemiyor, ne yapacağız? Bir şey yok. Bir şey yapıp geliyorum. Kaçmış olmasın doktor bey. Nereye gidiyorsunuz? Rüya ne yapıyorsun? Gel buraya. Anneciğim doktordayız. Ne yapıyorsun? Bak bir şey diyeyim mi sana? Burun spreyine gerçekten ihtiyacım var. Evet, bunu yapınca burun spreyine gerek kalmadığını mı düşünüyorsun? Ya da burnunu buradan bulamayacağımızı mı düşünüyorsun? Olmaz, yürü. Doktor ne dediyse yapıyoruz. Doktoru dinliyoruz, yürü. Sağlığımız için gerçekten gerekli anneciğim. Nasıl mutlu? Hadi doktor bey gelin bakalım. Olur mu doktor bey? Kendisi yapabilir mi o? Hayır. Neden? Kameralar bakılıyor. Tamam hadi o zaman siz yapın. Doktorun yapması gerekiyormuş. Rüya yapacak bir şey yok. Kendisi Heh, hadi bakalım. Evet sokun. Sık şimdi. Ne çek bir de burnunu, öbürüne de yap aynısını. Sanki sıkmadın gibi geldi bana. Sizce sıktı mı sıkmadı mı doktor bey? Ben sıkmadım. Bence de sıkmadı. Rüya buraya gel. Kaçamazsın. Rüya kaçamazsın burun spreyinden. Ben yapabilir miyim peki? Ben yaptım. Ama öyle dedin, yapmadın az önce. Güveniyorum bak. 1 2 3. Emin olmalıyım. Hah bak şimdi fıs sesini duydum. Siz de duydunuz mu doktor bey? Öbür burnu da. Onu şey yapmayalım, o yazık günah kalmasın. 1 2. Bak kıpızlı oldu. Peki acıttı mı canını? Peki korktuğun gibi bir şey miymiş? Sadece kokusu kötü. Evet, kokusu güzel değil. Bunu bir şey söyleyeyim mi sana? Bu birazcık doğal bir ürün. O yüzden böyle kullanırken şey yapmıyorum. Ama çok güzel kokuyor mu derseniz, hayır kokmuyor. Ama sağlığımıza iyi geldiği için, burun akıntımızı biraz rahatlatıp öksürüğümüzü kestiği için de daha böyle ihtiyacımız var gibi. Arkadaşlar siz de doktorunuzun verdiği ilaçlar, doktor ilaç verdiğinde siz de kullanıyor musunuz? Bir şey var. Ne yapacak doktor? Gelin. Ne yapacak acaba? Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Dur bakalım gidelim doktora, ne yapacak? Dur bir dakika, bitirmiyorum videoyu, gel. Dolamacı oynayacağız. Böyle doktor olur mu ya? Bu kadar eğlenceli bir doktor. Allah, ben eve gidecektim, Rüzgar eve çıktı.